Bé cepok. Liak! Liak sané wénten ring Malkangin. Mai, mai liak! Né bondrés ya, muai. Cang milu-miluang ci. Pengen ci. Pang nyak serem cenarang ijin. Liak. Oh, mani mai ada liak. Tumben apa kan liak biru dongker kita orang liak. Sing apa biru dongker? Kulit nih. Sing biru dongker. Mana apa tuh? Putih. Putih, hijau putih. Komandan pemuda putih. Ada putih? Puun buka katih. Siap gelah. Puun buka katih. Rewadan, siap. Ini ngaji-ngaji wanen baru pesu je mau ngaji ngawin liak. Liak Banjar Pande. Tekedan liak di Keramitan Ampura, liak di Keramitan sibuk. Adi sibuk? Kenaran pasti. Sing idang tiang wakil sendiri nggih. Tiang sekali Keramitan. Liak teked seluruh Bali sing teka. Adi gitu. Bos joh. Weh, bungut ci. Ane bisa SD ane loh. Sing demen rencana. Weh, si jauh. Ane lo kan si nerang jano. Nerang jano. So, subo. Liak. Duh, kayak liak-liak. Ci, lo mau gedé-gedé awak, ci, lo mau getap, ci. Tapi luar biasa. Luar biasa. Ci jadi ijo ngomong nih di gumi Malkangin. Iya. Iya, dini gumi sugih. Sugih. Gumi sugih, gumi seni. Geger. Contoh di kamar mandi di belakang. Geger kamar mandi di belakang. Wah, kamar mandi di belakang luar biasa. Tumben jani nepukin kamar mandi nganggon pintu gebyok. Gebyok. Ih. Lelu lengah. Dija pintu gebyok. Pintu gebyok. Kira itu pintu gebyok. Ane mukir dong. Sing. Hah? Maru batang gebyok gitu nya. Eh, gabuak kadang dia. Nang ci. Ah, dia dah ngencah UTR tu paling macam. Udah ci paling. Cedok sih ada. Bocang dini. Tu kan ada itu cedok. Cedok ni awak cedok. Iya sih ada. Cicang kau kan. Lagi ci. Tu kerani tu bangcang. Mari tu bangcang kerani kiret mulai cang. Adi mulai tumben jani nepukin keran cara lipi kobra. Kengken. Kiret. Angin kan besu sing mesti ya. Aduh, kiret cang becepok mara calonarang, ternyata sakti calonarang ini. Kengken. Nyusup ke di kamar mandi. Kiret becepok keran bisa ngelekas. Ah, dengawak sing pedrek. Ngelekas kerane. Lekas kengken. Tuni dari lipi kobra. Lipi. Kiret becepok ngelekas dari bojong. Adi bojong. Kiret. Sing ampura, seken, seken dok. Kengken. Gumi mulut denget dini. Adi gitu, adi gitu. Kamar mandi, misi kesaloman. Mang apa? Mangsit. Meken ngenceh paling cang alihin kengken cara nutup jalan, ternyata tutupan jalan beten kles. Adi beten kles. Sing tawang jadi kengken cara cangkal ngenceh gitu nyata. Begitu kengken. Sing ada engsel, ternyata engsel tersembunyi. Iya. Di tembok, Hah? Ada sepaku, begitu? Isi tali rapia, Hah? Nentun isi sepaku barahan, ternyata to engsel. Manu, busan cing ngenceh kengken. Lu terpaksa ngenceh kayak kuluk. Kengken. Kayak kuluk ngenceh. Kayak kuluk kengken. Pakai setengah dal ngisi pitu saya gablah. Begitu? Limoning si Wen Bongol cir. Liak! Mai, mai, liak! Hei, cicak terus ngorang liak, ya. Iya. Jam jejak, ban. Adi jejak. Cicak terus liak, liak, seken mai liak, ya. Iya, gue iya. Kenapa cang bani ngundang liak? Kenapa cang bani ngundang liak? Sini, Jo. Cang uli Bangli. Ci. Len Pasar. Cang uling Tabanan. Bin pidan je nak Tabanan suud ngorang liak, berarti gumi Tabanan suba sing ada. Tepuk tangan untuk liak-liak di Tabanan. Iya. Adi gitu cuma. Liak ngabuk kamera. Liak. Aduh, sing liak dong. Aduh, sing liak dong. Man. Bang Supu. Kenapa cang bani ngorang liak? Kenapa? Ketekan gumi Bali pang sing nawang. Apa ketekan gumi Bali? Lu ketekan gumi Bali nih. Besik. Ada ane madan Maha Widya. Nomor dua. Ada ane madan Maharata. Nomor telu. Ada ane madan Maha Agung. Maha Agung di jauh. Batu itu di Karangasem ane madan Gunung Agung, ane madan Pura Besakih. Itu ulu nih. Itu ulu. Oh. Maharata. Di Batur. Maha Widya. Maha Widya di Tabanan. Makanya ortuan gumi Tabanan, gumi Mahawidyah, gumi kawisésan, gumi ngeliak. Makanya semeton tiang sareng sami ngiring melajah ngeliak. Tuan sing ilang gumi Tabanan né. Dong kalian jelék ilmu liak, eh. Adi gitu. Liak to luung. Adi luung. Yé, liak to liak. Liak. Lingga aksara. Kita itu bermain aksara. Ané beler tawang ci? Apa? Ané beler to, ané nesti aneluh sing demen macelana. Cik, nelanjano gitu loh. Tuh, suba. Tuh, ané pelih. Itu hebat gumi Tabanan. Makanya yén suba di gumi Tabanan, di jaja pelinggih memang kuno asli. Bangunan Tabanan pasti macitak barak. Karena macitak barak itulah ciri khas gumi Tabanan, asal suba barak pasti Tabanan. Oh, gitu asalnya. Asal suba barak gumi Tabanan. Barak gumi Tabanan. Wih, bang sugih ke gumi Tabanan. Sugih Tabanan, tepuk tangan buat Tabanan, gini sih. Eh, mara ci ngomong di rumah, ci Tabanan, kira Tabanan. Apa ada di Tabanan sebenarnya? Gunung cang ngelah. Gunung. Gunung Batu Kau, ci ngelah gunung. Gunung Batur. Ci ngelah gunung. Ngelah. Gunung apa? Gunung Saputan. Itu jalan, ya? Jalan tuh. Jalan. Kan misi gunung ini. Nah, nah, kanggo, kanggo. Ci beli jauh. Bangli. Ngelah danu. Danu Batur. Cang ngelah masih danu. Danu apa? Danu Beratang. Ci ngelah danu. Ngelah. Danu apa? Danu tempe. Eh, jalan tuh liak, jalan. Sing, men di Denpasar sing misi liak jalan itu. Tahu jalan mula sih misi liak, ada jalan danu tempe. Dulu kan sing misi liak di Tabanan dia muka jalan liak. Gitu yuk lah. Sepanjang beberaan masuk kabiah. Keco yang hebat gumi Tabanan. Béh, hebat. Engkén. Cang, uli Denpasar. Engkén. Ngelah pasih. Cang ngelah pasih. Ija ci ngelah pasih. Tanah lot, nyanyi panggung di apa ya kanggo. Kelating pasut kat dijo to bedauh pokoknya ya. Kanggo. Ibu ngelah pasih. Bangli ija pasih ciné. Ngelah pasih. Yi. Cin. Sombong nyicil apa, Ji? Eh, pasih. Pasih. Nyicil apa? Pasih. Ci ngelah nak buduh. Lah. Lah, Jen. Ci, Bo. Jeng, jeng. Karena kenapa ci nak buduh? Kenapa? Survei membuktikan kenapa rumah sakit jiwa negeri Bangli. Kenapa? Karena 80% masyarakat Bangli nak buduh-buduh. Iya. Amah jelema Bangli dia liwat. Siapa mah ci ngaé kan? Ci pemahaman ci rendah. Engkén. Kenapa rumah sakit jiwa ngoyong di Bangli? Karena di Bangli nak liu buduh. Si. Engkén. Karena di Bangli tuh konyang seger-seger sing ada nak buduh. Adi orang ci. Makanya ngejar rumah sakit di Bangli. Contoh. Engkén. Nak Tabanan, nak Denpasar buduh. Oh. Ci jauh ci. Rumah sakit jiwa. Ija rumah sakit jiwa, eh? Bangli. Ya nak ke rumah sakit tuh nak melali mubat. Mubat. Nak mubat. Yang jelema Bangli ni buduh. Hah? Nyén mubaté nak buduh di Tabanan jadi Denpasar. Mbah. Eh, nawang ci nyawan. Do bejemak, sep-sep jit nih. Tenang kan kaing lawan kaing. Lawan, Bu. Kenapa nak di Bangli bisa ngubatin nak di Tabanan jadi Denpasar? Kenapa? Karena nak di Bangli malunan buduh ke nak di Tabanan. Survei membuktikan. Engkén. Yén bisa ngubatin, bisa ngubatin. Oh, pasti bisa nyakitin. Yén bisa seger, oh, pasti taén gelem. Taén gelem. Berarti ya suba seger, berarti ci malunan gelem. Jadi ci nak buduh profesional. Oh, maksud ci cang nak buduh profesional. Cang ngidang ngubatin nak buduh. Aja. Karena cang malunan buduh. Bener. Jani cang beseger. Aja. Mana ni buduh jani? Cang. Pas. Adi ciu lah ci banci. Iyo. Liak amah nak liak. Terus bodoh aja ci. Eh, liak yang sing demen ajak jelema dagang bakso doang. Wah. Jangan dasar dagang bakso amah. Sing bakso ni amah sing amah bayar. Oh, jangan lah. Beli ada nih. Bodoh sombongan ci di Denpasar ya di Tabanan. Saja. Eh, tapi yang cang ke di Bangli nak buat nyata-nyata. Survei membuktikan orang Bangli itu ketek-ketek uli bahasa. Iya. Eh, contoh nah. Bahasa Tabanan né, jelema Tabanan konyang né. Iya, iya, bahasa Tabanan gitu. Oh, masyarakat Tabanan konyang dadi saksi. Iya. Konyang pun jelas bahasa Tabanan tuh bahasa mabading. Adi mading? Contoh, yén cang di Bangli nah. Pisagan cang dah umahé. Bener. Yan, Yan, bisa ci ngigel? Sing bisa. Yén di Tabanan? Tiga. Yan, bisa ci ngigel? Aruh bisa sing. Bisa apa sing? Nah, ci sing konsisten tuh, bisa apa sing? Kénkén men kayak nyautin ini. Tambah, tambah. Sing konsisten. Oh, nah, mara, mara busan cang pang telu nang ci bercepok nang. Nah. Apa ben somong ci? Yén cang di Bangli liu lah bahasa. Bahasa liu. Di Denpasar apa bahasa ci? Biasa bahasa Bali ya, mon. Baik, ini pasar tawang cang. Iya. Ke mana ke, ya? Ini kok tahu banget ke ya? Apa ke, apa ke? Ke, aku. Ya. Ini aku manusia. Ke. Ya, ke. Kita berpolitika ke, ke, buat di Denpasar tuh jelema gumi layah tugel. Maksudnya, layah kejoan itu. Iya. Coba yang di Bangli jelas, wasida ke Jalan Gatot Subroto. Iya, Denpasar? Gatot Subrot. Iya, di Tabanan? Hah? Di Tabanan? Kéngkén? Wah, ci sing tahu, ci. Ini gesernya gede, Bu. Yén cang di Bangli liu cara bahasa. Iya, di Bangli tangguh kaja. Yén di Bangli tangguh kaja. Hah. Ini lo kaci nih. Halo, Bang, jero mangku dulu. Ayo, nak nyamping lah, Kang. Oh, nyamping. Nggih, ini yang menari terus. Itu yang menari. Patuh mangku udah ya, Ci? Hah? Patuh mangku ya, Ci? Patuh. Sing berag-berag. Oh, ini sing kena kaé-kaé rumah apa? Itu, Bang. Yang di Denpasar ké, yang di Tabanan kaé. Iya, di Tabanan gitu, Bang. Iya. Ada mai singgah beli mah kaé gua mah. Medar beli bah, apa ada nasi jukutung? Apa? Jukutung. Tung apa? Tuung. Orang tua dia tung, tung. Bapak ada jumah sing yang ija yang ngalih ting. Hah? Yang ngalih ting. Apa ting? Tiing. Yang cang bahasa cangé di Bangli itu liu. Uli kaja peték cangé. Nah. Uli Kintamani kanti ke di Bangli lén bahasa. Bahasa. Oh. Logat. Logat. Logat, eh. Yén logat di gumi kaja di Bangli, di Kintamani. Iya, di Kintamani, iya. Baru kéné raga hidup di gunung né nggak bisa mupu apa nih, lu? Baru kéné raga di gunung né hidup nggak bisa mupu apa nih, lu? Kang Wang bak ini ada nih, kul ada, jir ada, bawang ada, tapi ada Maradona. Apa tuh? Tabia Maradona. Tabia nih Maradona. Tabia kéné tuh. Tabia Mara, sing ada buah tabia Maradona. Tabia sing mabuah, sing madon gitu nih. Itu maksudnya. Ya, tuh, jir, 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 tuh. Jir, tuh, jir. Tuh, nih, nih, pong, pong, jir, pong, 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 jir. Oh, itu gong ada nih. Yang jir tuh, be, di Kurama ada jir. Kurama, kita lo Kurama. Oh, yang di kaja di Kurama. Apa ada nih? Jir. Mujair. Oh, mujair, tapi mujair. Oh, yang di kaja ada jir, ada. Mau ada rubah bungut kita mani nih. Jir melengah. Kayak Trirungu. Oh, itu bahasa di Kintamani. Ah. Makané kapah di Calonarang di Kintamani. Oh, tapi ada orang nah. Gas né mana di Calonarang? Oh, taén. Oh, begini lokalan Kintamani. Lokalan. Kintamani. Pesu orang do. Kéké. Oh, ika orang do. Nah, nah. Nyong, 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 nyong. Wah, wah, wah. Joh. Apa kéto? Aduh, Bandung, mai pada bagi noki nih jadi lu. Tidak ada orang. Iya. Bin pidan rangdok di Kintamani itu masolah. Bin 6 bulan masolah. Bin 6 bulan. Ah. Kalau bin 6 bulan, cang abang pergi nih. Uli jauh. Uli di Madura. Patih. Ini apa nih? Di jalan kuning. Kan ini. Patih Panungé khusus untuk di Bangli, ngalih pergina di Madura. Madura. Pikir ada nih. Pikir anu di Bangli. Nah, oh, itu dari pergina Madura. Cang, cang dari Panung Madura. Nah, nah, nah. Cang anu Bangli. Ah. Bangli versus Madura. Baru Bandung, mai buat tepukin oke nih jadi lu. Pas lagi kan? Tatarang na karo kau mak turun tak ada sate mie kambing na ya. Jir ada. Oh, jir ada, oh, jir. Tuh mulai itu apa tuh? Jangan, jangan ni berpikir, di bisa deh sate mie kambing, jir ada. Madura, di saté méng kambing nusuk saté. Adén rangdan ci yén sing nyak tuun kal tebek kal tusuk. Makanya kéto kayak tante rangdan kalau nggak mau turun dari taksi té saté méng kambing aja. Eh, jani uling dija Bandung, uling Madura sané. Madura. Sing uli Madura. Uli dija? Jani Bandung ada uli Ubud sih. Hah? Pokoknya uli di Klungkung sih. Eh, di Klungkung lu, Bandung ini. Inggih. Itu tinggal bahasa Klungkung. Inggih bahasa Klungkung. Iya, nak nusa nak gitu. Inggih. Ada, udah ngomong ke mawang. Bahasa apa dah? Nusa, nusa. Nusa apa tidak? Iya, Lembongan gitu. Inggih punya. Ada, udah ngomong ke mawang. Apa artinya itu? Ada sing nyak cang kebu padahal mungtung nih. Aduh, kotak orang ke mawang. Aduh, nyanan pesu Bandung, eh. Pak, ya bau jani mau kamu ke mawang. Aduh, bila latih. Dari mana dulu? Amah wong Bangli ya Denpasar. Iya, terus itu ki menang ki, tapi randang can di ngidar nih lu. Iki ngidar. Ya rando kan mesti pengidaran. Oh, ngomong, ini kau. Ngomong rando. Ngomong rando. Ngucap itu dah ngomong. Wes, bikin cang. Si ngomong. Apa? Ngucap. No, coba ngucap rando. Oh, oh, oh. Kan ngidar yang ini. Oh. Harap kami malu. Jah, kabiah. Maradona. Orang no pesu si katung. Eh, dija nang bola-bolaan, guys. Hei. Eh, dija bola-bolaan, guys. Eh, deh. Ibu nang kocok-kocokan ini malu deh. Kocok-kocokan. Ah, ini malu kocok-kocokan duri bola-bolaan. Kéngkén rangno belakangnya. Rangno belakangnya jadi. Ngomongnya nyor. Cang. Wah. Hana geni maring kanang purwa. Aneng geni maring kanang purwa kada neng geni. Anak di kaja tu purwa dari purwa. Oh, gitu. Nah, ah, si duri. Nah, jas. Hana geni maring kanang purwa. Merangki kita merangki mai bangi-bangi di kulaja kiru. Ada rangno bang ide kulaja cair ci. Cir nih bang ide. Tuh baru besik bahasa ca. Kintamani ya. Ngelodang di Kintamani ada beng luung. Apa? Ada madan desa tiga. Oh, jadi tiga, ingat. Jadi tiga becak bahasa. Ingat. Iya, jak itu dong, jak yang sangat jak ini nanti. Kau dah mau ki jumah saya ngebu panak iya di sini cuma mitra. Oh. Berarti kurang ci uling di tiga. Tadi gitu? Kan kata orang mitra sih, saya. Dedor. Oh, ya. Bukan cincin kebes tuh yang tiga loh. Oh. Ah, tuh begitu. Begitu, tuh bahasa tiga. Eh. Dauh tiga nih. Ada, Win? Ada. Apa? Kembang Merta. Kembang Merta. Desa Kembang Merta. Tiga munyi itu. Itu melentet. Ada ngadeng jo. Jani raga nak menyama. Sing dadi mieg-miegan. Itu bahasa nak itu. Ini itu tuh diolas tuh bang dari patih nah. Tadi gitu. Sing dadi mieg-miegan. Tiang kena percaya. Biar nanti Haji. Eh, ugasnya orang ada kasus. Anak uli di tiga. Nganten ke Kembang Merta. Ani luh uli tiga nih, mani uli Kembang Merta. Men, miyegan bu ya jumah. Kengken. Guru ya juga itu dong pesan jadi nanti udah mau ke jumah saya ngebu panah ngomong berapa cuci piring, mesai dia di sisi jumah mitra. Pesawat nih muani. Kengken. Adeng-adeng jelo. Ini dah pakai adeng-adeng, udah pakai dia otak cemburu, anti panas ya jadi sisi jumah. Anu ngomong adeng-adeng. Sing kelesing celana. Aku kelesing celana. Panginggalan. Ben, ben yang nguyut. Ben yang nguyut. Ya, jak itu dong sing dadi, kok kita harus menghargai perasaan seorang istri. Tak kau lantas di uli Kintamani. Yang, yang. Sunat anak, cirana. Saking mencengnya lilo. Iya, kau. Kerauhan. Tadi kerauhan. Nu tiket ben dua di tas kain tu. Oh, ini mana tiket? Yen sing tiket sing dang tedung tiket. Oke. Oh, kena kerauhan. Oke. Lu ben dua tiket tu. Karena besangat mau pak ni lo. Hah? Wah, menyeng-nyeng. Itu udah mau sakit hati, yuk, pokoknya sedikit itu. Usaha ni mau ni. Iya. Adeng-adeng lo. Nyanan sing dadi ora ini kok mamunyi. Nyanan jadi baseng ni, jadi jago. Yang gitu buang ya, Gur. Jago. Perbedaan, iraga kan sebenarnya punya memiliki perbedaan. Ci Denpasar. Ci Denpasar, ci Tabanan, cang Bangli. Tapi jangan pernah memakai perbedaan itu sebagai tolak ukur. Marilah kita pakai perbedaan itu dengan sebuah, apa namanya, kebersamaan agar bisa menjadi keluarga Bali yang lebih maju. Benar. Jangan kita saling pukul, mari kita saling rangkul. Oh. Jangan kita saling maklesan, mari kita saling ngelesan. Apa kelesan, Cil? Mula. Daripada maklesan kan mari kita ngeles. Jani ci ajak cang kan dugas kéngkén. Dugas sih. Ih, merayu cewek konen. Ih, saja. Oh. Cang kan jomblo. Ci jomblo. Ci, aku lah buronan, Ci. Kéngkén cara ngalih cewek nang ajin cang pang maan buronan cara. Eh, ci konen ngelah kurenan. Cang konen. Cang konen. Ci suba. Suba. Berarti ci sing setia kawan. Sing setia kawan. Adi sing. Cang kan konen nganten. Cang konen nganten. Ci, ci konen nganten. Ci udah mau nganten. Ci udah mau nganten. Yang tidak setia kawan, cerayang kurenan ci. Ci kan tidak kijang tidak ajak lu. Oh. Ci yang setia kawan mana ulihan kurenan ci. Sing, maksudnya kan ci nganten nang ujang kurenan cangé ulian. Karena cang sing ngidang nganten ya dua, kéngkéna sain kurenan ci dong telu. Wah. Lum, dum, lum, dum, lum, dum. Aku ci lu. Nyana yang bodoh macam lu, cang dia mampu di Kintamani. Kulada, jirada. Eh, rayu, rayu, rayu. Ah, rayu. Aja jangan rayu nak. Cen, cen, cen ada cen. Ini ada cewek yang lalu begitu ya. Oh, ya, ini kita gending, Bang. Ada cewek, Cen? Nih. Ada baju apa? Nih, ini pink dulu. Hah? Baju barak ada tuh. Barak ada tuh. Baju apa tuh barak? Barak. Ya, oke dah. Eh, jangan mata kurap, warna putih baju itu ya. Maksudnya baju barak? Cing. Kamu pakai baju apa? Oke dah. Ya, adil itu nah lo, alusnya nah. Kamu dah. Ya. Oh, putih? Putih. Sini barak. Ternyata benar. Benar, Gegen. Cintanya dia membutakan mataku. Yén ci pas lebihan kata-kata, yén cang lén. Eh, takon, siapa namanya? Ah, menap ibu, menap ibu apa, ayo, oh. Eh, yén ci itu pas terlalu vulgar, iya. Perkenalan tuh ci langsung siapa namanya, yén cang lén. Iya. Cang sebagai orang puitis. Ah. Ngajak makenalan ké lén cara cang. Iya. Hei, nyén bajang jegég ento mabok lantang. Kaba kulitné putih, langsing lanjar, pemuluné nyandak gading. Hei, nyén bajang jegég ento, kulitné putih, mabaju putih, percis cara anak idé-idé. Wah. Gitu, lisan tu, lisan. Gitu nih, wong, wong. Hei, nyén. Cik, kok oreno, ujang, ujang, nengil, duk-duk, bungut, cang. Sekan nama gending, nah, sekan. Ampun, ampun, datang, datang, gabiah. Ini nih, magending. Kita lagi bapak juga. Yén bas kéto, ngeluarin cewek bas makelo. Yén cara cang, carané. Kéngkén. Eh. Yén masih bareng, cang. Eh. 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 Ci Purno dah, Ci, tuh. Ci Purno dah, Ci, tuh. Dua ci nguluk-nguluk nih. Aja. Eh, di jari Purno. Men kena, lu, lu dong. Eh. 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 Srek. Eh. Asal sih lu di bang. Hah? Wah, bodoh, bukan sing ngerti. Mesti jangan sok ini. Ya. Kita udah deh. Ayo, ayo. Lihat. Eh, ayo, ayo, ayo. Pecalang nu nelpon betara. Jadi gini, Nay. Iya. Iraku di Jakarta apa nih? Di, itu lah kau. Di Mal Angin. Ada. Satu, eh. Gumi ni raga ni gerubuk. Jadi cing aja cang tugas masih salah nyén ning ranang gumi ni gerubuk. Saja. Oh. Aja nih. Ci harus siaga, siaga, raga siaga. Wah, main. Tawang, jadi alih-alih selah-selahin. Oh. Ayo, jalan. Udah, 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 udah. Oh. Cang beli. Hah? Wih. Iya. Gila, gila, gila. Wih. Acara barang bangkung ngebelah. Nang lawangin kan mau, kan mau cocok. Cang dadi pengiring né, ci bareng bangkung. Cang apa kotak? Wah, ada nak teko né, nak teko, nak teko. Bisa banget. Hah? Awak ada apa? Nyén teko? Yé. Pesuun nyepi, mara pesuun ogoh-ogoh. Pesuun ogoh-ogoh. Né. Sini nang ogoh-ogoh. Ogoh-ogoh. Eh, segitu cara. Ya, duduk.